Dek kami nan laki-laki ko ado lo tu kadang-kadang tu. Ah, makasuik tu ah. Kadang gulai ko ndak lamak, awak pancacek sangaik. Iyo tu. Kadang dek urang padusi ko kalau dicaliak parjuangan, andaikan kalau kito katahui banyak parjuangan. Ambo mancaliak urang rumah ambo di rumah si Jah. Ha? Danga nah dulu. Alah malam jam bara, nak bara lalok, kadang gak 2 jam lalok, kadang pukua 6 pagi lah, kroh, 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 cari dapua. Lah, iyo ado jo lima batu lado lek. Kroh, kroh. Ah, kecek awak daripado manguik-nguik tu, Jah sadang manggiling lado tu, ah, labiah rancak salawaik baco. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Lah malam nak bara lalok, eh. Pagi ko anak manangih pulo, awak ko takantuak, Allahu Rabbi mangantuak, yo tu? Yo beko wak ka mamasak lo, laki ka diabeh lo, iko sagalo macam ka diabeh lo. Nan istirahat, indak lo. Kadang-kadang wak dicacek lo dek laki wak. Ha, sorang anak kau banyak lah bantuak, lah bantuak itu, kecek. Lah buak sangaik, kecek. Iyo tu nak. Ado nan nak, ado jadi ibu dah. Ado urang laki-laki sabagian tu. Mancacek sangaik tu. Nak buliah tu. Itu kan banyak kato-kato tadorong. Tibo-tibo kalau mamasak nan nyo bantuak tu pulo, walaupun nak lamak nan sambai, perjuangan e banyak, nak takana ge magiah garam gulai cako. Baa nye sanang kecek nye lamak, ambo kan ado lo tu. Do disuruah mah ongko-ongko buek dolot ang kue, cek kuri, kecek awak, awak dolot ang ko dibuek, rumahnyo baraja, di malo ka lamak kue. Ni lamak ko, kecek awak, kecek awak, lai lamak, kecek awak, kapado lo so kalera, so itu mak. Dikecek ni lamak tu penyenangkan hati, eh. Sabab lah dicontohkan oleh Rasulullah. Walaupun manggalak-galak, cibo lai nak manuang ko nak iyo ko. Lah dicontohkan oleh Rasulullah. Kenapa? Siti Aisyah mangambiak anak, iyo nan di lagu yang viral kini ko, istri Rasulullah. Ye, lagi viral lagu kini tu, Mak. Sabuik Aisyah tu balari-lari jo Rasulullah, kan, kecek tapi lu nampak deh. Yo toh? Ah, diambiaknyo aia, cek, disabuik dek Nabi. Li lamak junjuangan, kato Aisyah kapado Nabi. Lamak. Ah, kalau ndak picayo, Aisyah cubolah minun gak sangenek, cek. Ah, diminum dek Nabi, bismillahirrahmanirrahim. Minum, lamak taraso dek Nabi. Bana tu, ah, walaupun ndak bagulo, bana kan yo ndak ado bagulo tu, nak. Ayo. Ha? Dek karano aia matah ndak ado bagulo mah ko. Ko lai-lai lo ko aja. Lah, ah, dikecek dek Nabi lamaknyo, ndak ado nyo cacek doh. Ah, dicubo lo, diminum lo dek Aisyah cako sangenek dek. Baraso Humairah kato, tagesek panja kangkang-kangkang bala basek serak ka gampang lai ka dapua mamanuka aia cako. Anak donyo langsuang ariak gai doh. Kalau awak mamaik kini. Tah lah nyo. Bula cek mato ko. Lah sagadang induak urang, lah baranak ampek, sagalo macam, mamasak jae, mambuek aia teh manih, nak takana ko magiah gulo gai. Ah, sagalo macam habih di ari-ari. Ah, kecek pajangan kaba, ko urang ko bana jo dakek awak, samaso awak lai mudo, di sari ajo sangaik romantis dakek awak. Kini mantang-mantang lah baranak, awak duo jo ari-ari ajo awak. Apo nyo tahu namo awak nado di siko jo ari-ari ajo awak. Sampai ati dah jo kecek dakek awak, mangayo urang tu bana jo dakek awak. Iyo, tu indak tu. Dulu urang padusi tu murah sangaik manangih, eh. Kadang dulu tu, nama-nama bagak, eh. Minum je lah. Lamuah je dan bina ye lah tu. Ah, ndak lo buliah tu kalau suku narah tu bana. Sabab itu memang kewajiban kito sebagai istri. Jadi, ka model tu nak, banyak kato-kato tadorong. Walaupun kito laki-laki, ka bana kadang ado lo hati perempuan ko tersakiti oleh kato-kato awak. Iyo toh? Kadang urang induak ko ndak tahu, awak latiah pulang karajo nyo batanyo juo, kadang tibo panyakik suga namo e. Tantu mangapo awak, kalau ado talompek di dalam iko bakampuang, kito bakeluarga ini sagalo macam, kito mintak maaf. Ibu mintak maaf ka apak, apak mintak mulo maaf ka ibu. Kini tingganyo lai para remaja. Lai ado remaja hadir? Lai. Remaja ko, ka mano pun kito dahulu mintak maaf? Kepada ibu dan bapak. Kadang dulu dari anak mudo kini, inyo dah lah pandai lo batewek-tewek. Ado, inyo baralu na tu babali pulsa tangah malam. Di ma, Dek? Ari ka puaso Dedek ko, Mak. Maafan abang yo. Adek antahlah mintak main jalan-jalan kalua ka waterboom, gai. Pitih ajo nak do, karajo ajo manyulo kambie nyo. Nak bisa dek ajo tu mintak maaf ari ka puaso. Tasasak mintak maaf ka si anu tu tu. Ka tintiriang ai tu tu. Ka induak ai bana lu nak do mintak maaf ni do. Ingat. Nan laki-laki, nan parampuan, bantuak tu pulo mintak maaf lo, tasasak ka anu ai tu cako, ka ajo ai cako. Nan ka induak ai bana. Ingek. Ba dek kito nai, ambo mangko ambo sabuik ko pangalaman ambo lo dek sari ko sabana.